On arrive bientôt au printemps et qui dit printemps dit nettoyage. Alors si tes pots en terre cuite ressemblent à ça, c'est vraiment pas top pour les plantes. Calcaire, champignons, bactéries, un vrai squat microbien. On va assainir tout ça avant la nouvelle saison. Un pot encrassé c'est pas juste moche, ça peut aussi piéger des pathogènes, déséquilibrer l'humidité et même bloquer certains nutriments. Et si t'as déjà eu des problèmes de pourriture ou de maladie, vaut mieux repartir sur des bases saines. Et on commence par frotter les parois avec un chiffon ou une brosse par exemple. L'erreur qu'il ne faut surtout pas faire, c'est immerger son pot dans de l'eau. Si le pot absorbe maintenant trop d'eau, les étapes de désinfection qui suivent ne serviront à rien. Alors pour enlever le calcaire et désinfecter en même temps, on peut utiliser comme moi de l'eau oxygénée à 3% de peroxyde d'hydrogène. C'est antibactérien, antifongique et pas toxique pour les plantes. En plus, aucun risque s'il est mal rincé, puisque quand il se dégrade, il se transforme en eau et en oxygène. Si tu n'en as pas, tu peux utiliser un nettoyant naturel comme le savon noir, c'est très efficace contre les spores de champignons par exemple. Si même avec ça tu viens pas à bout des gros dépôts de calcaire, tu peux ajouter un petit peu de bicarbonate de soude et utiliser quelque chose de plus efficace que la brosse à dents. Par exemple, une brosse à récurer ou alors de la paille de fer. Et à tous les amoureux du vinaigre, je m'excuse par avance, je n'en utilise jamais. Déjà faut savoir que je déteste l'odeur du vinaigre, probablement le trauma d'enfance des cheveux longs de toute ma génération, mais surtout et avant tout, le vinaigre ça ne désinfecte pas. Par contre, tu peux utiliser de l'alcool à 70 ou 90, fais juste attention à bien recouvrir la surface totale du pot. Quelle que soit la méthode utilisée, laisse agir le produit pendant 15 à 20 minutes et ensuite rince correctement. J'insiste sur le rinçage. Rappelez-vous que c'est un support poreux, donc il va absorber pas mal d'éléments. Il faut bien passer plusieurs fois à l'eau pour que ce soit bien rincé. Évidemment, l'option alcool ne nécessite pas de rinçage, il s'évapore par lui-même. Autre point hyper important aussi, laisse-les sécher complètement avant de les utiliser ou alors de les ranger. Idéalement en plein soleil, c'est parfait, ça permettra aux UV de faire leur boulot de désinfection également. Évite de les stocker dans des endroits humides et si tu veux éviter les traces de calcaire, évite d'utiliser l'eau du robinet pour arroser tes plantes.